Se Kardom Kadukave Karbitish 2.0 YouTube channel on Kilangarado ana fans tami lapen pini abang kinili PM Vishwakarma scheme aputhak sinali tumpan labangso video long nang than pachini ponekpo lapen klardak mate detail salam bang kai kia sona litum labangso video arlosi thekpon long ekpo lapen ali tumjong se labangso YouTube channel long nang Humri milang pelika chingon pen subscribe ikon lapen lason son informative video kilang long verji mate kelong verja fanang litum adung het bela just tame teknologi hodak tame nalitum berpon igdenon tang denon labangso scheme aputhak le klarda galam langpon lonang lapen hecithan pon lonang lapen labangso scheme aputhak labangke penana bangpho abang phe tume chini pothaila lapen li already labangso puthak stame kedam tang host tame than pachini pon ikela la sipini ko puthot nali tumpandang ke wan p2 athebang la son hello je halabangso nili video ka upload hot bangke penana abang phu abang pitum bangke kelang long list tame du thailang lapen kachin ni tame du thailang puai phit sipinia ko puthot ni le labangso video bang nali tumpan nangwan p2 iglo lapen labangso scheme men labangke PM Vishwakarma pusipu pon lo lapen labangso scheme labangke kinam tang 1 February mulamsi kilons pon lo labangso scheme lapen labangso scheme official website banali tumla thek pon long ikpo pmvishwakarma.gov.in nali tumla screen long thek pon long igji lapen labangso scheme long se apply dun lo te kopiale sikilong ji malabangso puthak pini nili nali tumpanang than pachini pon ikpo lapen labangso scheme labangke emina mobile pen apply mi jima henuma labang soputhak stamenili nang than pachini ponekpo lapen kopia benefit silong jima labang so scheme labang so details stamenali tompan pini nang than pachini ponekpo aprang si scheme men bang lapuelo PM Vishwakarma pula scheme men bangke lapen dak about scheme long dam nang lapen aprang si scheme benefit mang lang polo nang kopia benefit silong jima labang so puthak labang so scheme puthak aprang sinali tum na screen long thek ponong ikpo scheme benefit lo aprang sinali tum labang so scheme apply that benefit nali tum certificate lapen ID card staminang pi ikpo matinali tum long ponik po lapen number 2 labang ke scaling mate skill verification ji afanali tum 5-7 days mate 40 hours basics training labang and ponik po lapen interested candidate atum afan bang 15 days andak piponik po advanced training lapen labangso training or 500 per day nalitum long ponik po lapen training undet benefit nalitum toolkit ke namji afan mate nalitum ke claim bom asai labangso asai ke claim ji ahor muki namji pa the government hin pen 15000 nalitum hanang pi ponik po lapen credit support stamedak tok ponik la nalitum credit support dak 1 lakh an pipon po fast loan lo nalitum loan and long ikpo labang so card pen mate certificate pen nalitum na training ai undet benefit na pen labang so 1 lakh labang ke 18 months aphan la pen la 1 lakh nalitum labang so tangka bang putha chitu thunang po lapen la 1 lakh chitu igde benefit nalitum han putha 2 lakhs an nalitum long don ikpo labang ke 30 months aphan la repayment debt bank jala son lo lapen commission mate interest bang ada 5% na litum fan na en pon ikpo lapen lara ke tok poni soni dolang labang kinalitum lang poningon lapen lanon scheme benefit labang ke la anchor la lapen putonon nili nang than pachini ponikpo mate nang than pon ikpo non bang kaprek lang polonang lapen scheme benefit pen eligibility criteria lang pono nang eligibility criteria labang kela sono kumama tumse labang so scheme ali bang kelong dun sima labang so puthak bang kela sono arta labang ke 18 pen cheng ponlok ke 18 pen thakan bang ke apply dun iglong pon labang so scheme labang ke lapen the beneficiary shall engage in the concerted trade to date the registration shall have the avail loans under is similar credit basis scheme lapen nason tax sidak kaprek scheme kilong kimane lason ke andunde mate loan hai hui ke andunde tuman sila bang so scheme provide pon iglo lapen the registration and the benefit under the scheme shall restrict the member of the family for availing benefits under the scheme. A family is defined mate alaso tumta endun mela lapen pinso tumta endun mela labang so scheme alle bangke lapen labang so scheme labangke la kiduk det
mate ita kithip lapen putla hai hui islam kijui hormuk islam ba mystery atum lapen carpenter lapen la son son atum mansela bang su scheme bangke panong pi iglo lapen eligibility traits tame dak tok pon iglo dak nang litum thek pon long igji nile nang than pachini pon ikpo koma ma tum sila bang su scheme ali bang ken dun long jima word basis mate la thing pia kam ke sai ki claim atum lo lapen gold lapen silver basis mate goldsmith sunar pota popular roy le kithi batum lo lapen ras mystery atum stamil long pon ikpo labang su scheme li bangke lapen iron metal mate nokpak nokek kithip latum stamil labang so scheme ali bang long dun ikpo lapen clay basis mate porter mate la long leti book lai hui kithip alang litum stamil labang su scheme ali bang endon long po lapen later basis mate clover juta kiroi lapen sindel kiro lai tum stamela bang sus kimali bang long don ikpo lapen others tamidak du ulang achukang tip tum daw lapen arphek khiti ki claim tum lapen son sipna andak tokpon iklo nang litum la screen long lang pon ingo dastami pinang an tokpon iklo alang litum an bang ke labang sus kimali bang ke chu endun long ikpo lapen labang sus kim labang ke konasi kai fly po mate kuson si kai apply po labang ke nang litum kai apply zia fan bang ke CSC center dam iknang po CSC center dam bensin nang litum labang so scheme bang apply dam iknang ji imina mobile pen kai apply bang ke labang heno labang so kai apply aputhak stami nili dak nan loading you lo nili nang litum phanang than pachini pon ikpo lapen apeklang pon ikpo lapen nalitum thek pon long igi how to avail the scheme benefit step 1 labang ke nalitum mobile number lapen aadhar bang ke verify ikpo lapen do igvek nang pola hini bang ki link tang lapen step 2 bang ke artist registration form matinalitum a form bang fill up ignang po lapen step 3 bang nalitum phan certificate pen IDs tame nang pi ikpo lapen number 4 labang ke nalitum apply for a scheme to components mate loan upon nalitum direct apply don ikpit long ikpo jala sonlo lapen do thulang dang sonsonia lam labang so ke apply ning ji labang ke tebok het CSC center long dam pensi apply nang po lapen CSC long det kali gram panchayat long stame labang so scheme ke apply ji funds tame pipon iklo mate a form ang dak stami pipon iklo nalitum gram panchayat long damon lapen humri dam igon dak stami nalitum labang so scheme aputhak banalitum details alam chini ikpo lapen long pon ikpo lapen dak du thulang nili nang peklang pon ikpo nalitum la screen along thek pon long igji kona na sila bang so application ke apply long jima CSC login lapen admin login verification login lapen landing instruction DAP login lapen Instagram panchayat pradhan alang litum long dam pen stamela bang so li bang ke long dun ikpo mate apply dun long ikpo lapen labang so scheme labang ke in assam long stame non cheng igwala lapen suli igwala lasi botay sinalitum CSC center long dam pen humri dam igon labang so scheme aputhak jong sinalitum chining tong pulote mate jogdun igji pulote nalitum te bohe CSC mate CSC center on damigo labang so center on nampen nalitum arju damigo jola hello lapen labang so details nalitum mina jang so chining lang tung pulte nalitum labang so official website long wang eknang pol labang so official website alin nili video description long stami pi ponji jang se video description long lepte nalitum direct whatsapp long nang contact stami chok kalte phone stami nang kolego telegram channel long stami lang damigo labang so aputhak ba dili nang than ponji bang la anchorlo lapen nalitum jong sila bang so video lang mission protest share pon iko kado ka vikar biarat stami palang ingnang lapen pachini ingna tange do mithang mi kado ka vikar british 2.0 youtube channel long kelang ratu anpan stem mai nilhin pen kardom